Hola, lisitos. Hoy vamos a aprender el sonido de los animales. ¡Comencemos! Hola, cerdito. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Ay, ay! Me ha salido bien. Ahora te toca a ti. ¡Muy bien! Hola, vaquita. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Mu! Me ha salido bien. Ahora te toca a ti. Te sale muy bien. Hola, gallo. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Kikiriki! Me ha salido bien. Ahora te toca a ti. Muy bien. Hola, caballo. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. Uy, ese no me sale tan bien. Seguro que a ti sí. Muy bien. Lo has hecho mejor que yo. Hola, oveja. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Bé! Uy, ese no me sale tan bien. Seguro que a ti sí. Ahora te toca a ti. ¡Ja! ¡Te ha salido súper bien! Hola, pato. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Cuac, cuac! Ahora te toca a ti. ¡Ja! ¡Te ha salido súper bien! Hola, perro. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Guau, guau! ¡Guau, guau! No ha estado mal. Ahora te toca a ti. ¡Ja! ¡Te ha salido súper bien! ¡Qué divertido! ¡Hola, gato! ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Miau! Es divertido hablar con los animales, ¿verdad? Ahora te toca a ti. ¡Hola, burro! ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. No ha estado mal. Ahora te toca a ti. ¿Lo ves? Lo has hecho súper bien. Hola, pollito. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. Uy, ese no me sale tan bien. Seguro que a ti sí. ¿Lo ves? Lo has hecho súper bien. Hola, elefante. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. Uy, ese no me sale tan bien. Seguro que a ti sí. Hola, lobo. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. ¡Au! No ha estado mal. Ahora te toca a ti. Es divertido hablar con los animales. Hola, mono. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. Ahora te toca a ti. Lo haces muy bien. Hola, león. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. Uy, ese no me sale tan bien. Seguro que a ti sí. Hola, rana. ¿Ese es tu sonido? Voy a imitarlo. Cuac, cuac. Uy, ese no me ha gustado tanto. Ahora te toca a ti. Me ha encantado jugar contigo. Hasta otro día.